batata mbo tiba mama tukumini muthangu itolanda nga nsangu zetu zikiziyunga kiri kabenu kululu zibula makutu luwa mambo Diamudima materi la Programme national de l'hygiène aux frontières Mwanda tufutizaya nde yukedi untama gana poste yena Dr Jean-Félix Mbadu kirika yani bansadi baba sarilanga kuna kabanjanga ledi diaka ku bata kumfunda ne yani udianga mbonguzima prime ma bansadi Diamudina mutangu balenderi mukusalafyoti ndambo yi kutomatala go ku contrôler ba isimona nde kirika mbongu dianga mbongu mudamudina bangana nkanda ukuyambula kisalu babukilanga mulumputuvo suspension buna butuna boboni bansadi ba pena chef poste di Mwanda bata boku tabufuana kadi baga bata bagisa kumudambo ba wirinde bangeni diaka nkana kakamusane kafutukila kisalu munu kabatale nakuzaya ku keti bwebuna bafuti futukila mukisalu ye bayambidi mukilumuki wunu ye ministre yutalanga mambo makati kukiziyunga ki Congo Central Papi Mambo kirika yani zaisingine zeikibeni nde bansari kabata yangala chef de poste yuna untama buna ubagenenge lusilu nde kirika mukilumuke mbasi sibakala mulukutakanu ye Dr Kimfuta yuhuna chef de division ndamdi mambo materila mavimpi disongrila kuna sibakanga makeye mengi masiba lenda mukugana kubansadi tokutani na ministre provincial de l'intérieur vraiment ayoki biso pe toyoki ba droit au tozo réclamer eza ba mbongo na biso oyo chef de poste partant monsieur Jean-Félix Mbadu oyo mosala na ye kolia mbongo ya ba agent tozalaka ba premier victime na frontière na ba malade chef wana aza tana souci ba agent mosala na ye kolia mbongo ba agent to revendeka ki dernièrement par rapport à enveloppe utaki matadi ya prime ya ba agent ngaba pesa biso 35000 tango to boy 5 000 sur les champs et comme 100 000 va suspendre à la suspension va passer biso chef Moussous mais ezoka musabiso ke ba pesi mikanda Moussous basali ke ye azonga awa tozoye bate ba continue bazo diriger biso ndenge nini chef wana tolingi lisusu te tolingi pe na service tolingi kimia Mundenga igisalu igayeri kuna cité de Gisantu tufariza ane commissaire général yutalanga mama entrepreneuria ye mambo manchaka Dominique Nkodiambete yani utadidi bisalu bibita salama kuna yedi badi di mfuki kuna kintanu musaka zai kibeni keti bwebu bita diatila mboti tufutiza ya nde bio bisalu bita sarimina ku kompani babokrilanga fo toa investment mu nzimbu ziluyalu lukiziyunga muna ntala yina tufuriza nde ministre yo utalanga mambo manchaka kukiziyunga ki Congo Central yani kakedeni motiku ukedi ye mfumo u nzuani yikisalu ye ukedi diaka ye intuadisi u Ligue de football di Lukaya kirika ministre Dominique Nkodiambete yani umweni makeye mengi kadi umweni nde bisalu kirika bitakwenda kwa nikibenu kuntwala kansi nde bi telemeni tumingu to de kala ye tufutiza nde bio bisalugo bisuki di kuna yaribari dina kiziyunga kietu ki Congo Central sika kumariaka ye yaribari di mboti di pwena kuna kisantu yaribari babokilanga vo infuki Dedika bampangi ministre yutalanga mambo mandongo kolo kukiziyunga ki Congo Central Carole Kiatazabu yani uyedi mundenga ikisalu ku Congo Central 2 ye Congo Central 3 mukutoma fyongununa keti mambo materila ndongo kolo ikonda nzimbu keti taluta mboti disongrila Congo Central 2 Congo Central 3 disongrila kuluku cataracte ye ku Lukaya buna uyisimona nde keri
kerika muna masikulu go muna bikalasi uisi mona kibene bana banzonkanda basakiri bufuana fuana buna biti bike masikulu mankaka bikalasi binkaka biti bafuti vondila bana banzonkanda nkatu ye nzodi aka yi kota o sikulu disongela batiment didina bikalasi kamena kibeni ma mboti ko emana mama keni mpasi ko ministre Carole Kiatazabu saisinde kirka sika vuduka diaka musaka gana kibeni rapport kulu yalo lukizionga musaba tala dio diamu keti bufueni Kimbefu ki Ebola lufatiza ne butu na bobone ki manesi mudiambo momambu pa tendwe di mau tuka kinzodi ki makumori nsambwadi ngona isepitembe invu mafuda mori makumori ye zodi ku ministre unsi yutalanga mambo mamavimpi mankangu hygiène prévention Dr Jean-Jacques Mbungani tufatiza ne kimbefu kyo ba zaisa kiau tuka kilumiki kubye sambanu ngonda Augusti imvu wo tuna kansi kerka patron yutalanga mamumana mavimpi yani gusizaisa ndekimbefu kyokoni ki sukidi kunima bilumbu makuma ya ye zodi bikutoma tale kutoma fyongunu na kibeni kimbefu kina bonsu kwani butuma Organisation Mondiale de la Santé OMS munkufi tufatiza ya ndeka dinsuka di ba keriye diawu nde mwana enkendu mosi umvula makuma ya yesambanu ufwa kuna lupitalu luna kuna mbansa ibeni kuni mangonda mosi bilumbu kumi zodi kerika besizaisa nde kimbefu kyokoni kisukidi ku Dr Jean-Jacques Mbungani Mumbambula mbundu tufatiza ne kimbefu kyoki Ebola kina kimbefu kisede ku République Démocratique du Congo munkumbu 15 tufatiza ya nde ba Léopard Senior Messieurs ba République Démocratique du Congo ba ou ba budidi ye sélection nationale di Sierra Leone mu nsaka zikikundi mukinzodi ki makumori nsambwadi ngona isepitembe invu mafunda mori makumori yezodi kuna Casablanca kuna nsi i Maroc kirika tufatiza nde yani unungini mu makongu matatu munkhatu kima kitasonga nde kerika kubela kutukede bela mu bilumbu bibekeri wo mngona zikeri kerika ku manisi makongu mana tufutizaya nde kongu dinteti dikipi kidiatisanga Sébastien Desabre ditulameni ku Ben Malango Ngita buna didizodi ditulameni ku Edo Kayembe buna landila diditatu ditulameni ku Elia Lina Meshaka kirika tufuriza haya nde bungangi mununga mutuna kansi mu nthangu ini luta tukeri belanga bufuana tutamona nde butubula nsaka zinteti zikikundi ye Bahrain tusibula diaka ye Maroc landila tubutidi ye Gabon ikunsuka tuburi diaka ye Sudan ye kantama diaka zimbirimbiri go tusibula ye Burkina Faso kirika kuna nde nsaka kazikala kibene zi mboti atondu mafuana kubeni kulubalo bakiriki wisa kikulanda samu unkokela ilumki huo